Mus nrog cov kwv tij Hmoob Nplog txhaj poob no tsiab peb caug ces peb kuj nqa cov pam no thiab ib lub luab no na, coj mus tam rau lawv thiab, mus txuj tev rau lawv noj peb caug, ua kua rau lawv noj peb caug na, coj mus faib rau cov niam txiv pej xeem sawv daws. Phooj ywg Nplog noj tsiab peb caug, mus lawv caw peb mus koom lawv tsiab peb caug li no ces peb thiaj khoom mus na. Peb kuj thauj ob tug peb tug me tub nraum no coj mus koom lawv thiab. Li ntawd kuj muaj npiab, muaj sab tom no yog khaub ncaws na, cov no yog pam na, coj mus tam rau lawv los yog coj mus ua khoom plig rau lawv. Yog no peb kuj npaj tau cov khoom npaum no mus thiab, yog no cov phooj ywg peb mus noj tsiab peb caug na. Teb chaws Nplog, lawv zos Thab Pooj thiab lawv lub khet Huab Lum los yog lawv lub xam Huab Lum ces lawv kev nyiam rau peb ua phooj ywg no peb no ces lawv caw peb mus koom peb npaj cov no na cov phooj ywg na. Yog no mus txog pem peb mam li thaij nej saib. Zaum tas los peb kuj thauj tau muaj ib ob tsheb, cov tsheb no ib ob tsheb khoom coj mus pub rau lawv lawm thiab. Yog li no peb thauj peb dab no tsiab peb caug ces tuaj coob ces thauj tsis lawv ntau, peb thauj cov no coj mus pub rau lawv na. Pam thiab ris tsho na, hnab ntsuab ntsuab pem no khaub ncaws nkaus xwb ntag na, thiab khaub ncaws sov. Hnab no yog pam na, thauj ib lub luab no thiab, thauj muaj npias thiab tab sis npias tsis tau tsaws los no peb mam thaij nej saib cov phooj ywg. Có mà hết của rồi. Xem. Mus kiag, mus saib no peb caug Nplog teb na. Mus kiag no tsheb khiav kiag na cov phooj ywg na. Mus kiag koom tsiab peb caug cov phooj ywg nyob rau Nplog teb na. Koom tsiab peb caug thiab thauj me ntsis khoom mus pub rau cov niam txiv pej xeem Nplog, lawv tau siv pam vov khaub ncaws, khoom noj khoom haus thauj mus pub rau lawv na hnub xiab ob lub peb caug Nplog. Yog no peb mus ces peb muaj khoom mus pub rau lawv thiab na. Txog chaw mam thaij rau nej saib na cov phooj ywg na. Txog kiag khaib Nplog na, tab tom saib ntaub ntawv, tsheb khiav yees mus ntag na. Los kiag no, saib ntaub ntawv tas lawv zoo siab tso peb mus na. Peb tsis tas ua ntaub ntawv ne, peb cov no cia li mus xwb tsis ua ntaub ntawv li na. Mus xwb na. Peb noj su na, peb tuaj mus koom tsiab peb caug Nplog no ces tuaj mus txog pem ces muaj no qhov me ntsis cov nyom thiab ces mus tsis tau no ces peb los noj su na. Peb muab cov khoom xa rau lawv na, txog pem ces nim no neeg coob coob thiab no ces nyob ob peb qho thiab ces peb tsis mus na. Tus heem lig thiab mus tsis laib peb xa cov khoom mus rau lawv xwb, peb noj su xwb no. Noj su, noj su. Peb caug roob cuam koob xwb ces mos. Ua qe, nqaij nyuj, no yog zaub pom na.